Doğal Düşün TV'ye hoş geldiniz. Bu videoda tohumlarımızı erken ekmenin bize yaratacağı sıkıntılara değinmek istiyorum. Sezonu geçirdik. Tohumlarımızı aldık. Bunları hastalıklara karşı dezenfekte ettik. Doğru saklama şartları altında sakladık. Ancak kafamızda hemen bir soru belirdi. Bu tohumları toprağa ne zaman ekmeliyim? Tohumlarımızı erken dikmenin sakıncaları ne? Yani bir an önce sezona başlasak daha iyi değil mi? Bir an önce ekelim tohumlarımızı ki çok daha hızlı bir şekilde fide olsunlar. Bunlar hemen bir an önce toprağımıza dikelim, bir an önce hasatımızı yapmaya başlayalım. Şimdi burada şu sıkıntılar çıkıyor. Bazı sebze fidelerinin soğuk toprağa karşı hiç toleransı yoktur. Bunların başında domates ve patlıcan gelir. Domates soğuk toprağa dikildiği zaman yüksek ihtimal çiçek burnu çürüklüğüyle karşılaşma şansınız yükselecektir. Bununla birlikte patlıcanı da soğuk toprağa diktiğiniz zaman yaprak silkmesi yapın. Çünkü şoka girer. Şoka girdiği zaman hemen yapraklarını silker ve öyle dal şeklinde bir müddet toprağın sıcaklığının ve havanın sıcaklığının yükselmesini bekler. Öldü bu fide diye söküp yenisini dikmeye kalkarsınız. Genelde bunlar ölmezler, tekrardan yaşarlar ancak çok da sağlıklı bir bitki olarak yaşama şansları kalmaz. Bunun için doğal tarımcının altın kuralı soğuk toprağa fide dikilmez. Soğuk toprağa da fide dikmemek için tohumlarımızın ekim tarihlerini çok doğru belirlememiz lazım. Tohumları toprağa ekmenin en büyük göstergesi bahçenizin, tarlanızın olduğu bölgenin iklim şartlarıdır ve bazı özellikle kışlık sebzelerde de sebzenin hasata geldiği zamanlar önemlidir. Kışlık sebzelerde erkenci çeşit, orta erkenci çeşit ve geç çeşit diye ayrılır. Bunların hasat zamanları farklıdır. Erkenci çeşitler 60-90 günde hasat edilebildiği gibi orta erkenciler 90-120 gün arası, geççiler de 130 ile 150 gün arası hasat olgunluğuna gelir sebzeler. Şimdi bunları öyle bir zamanlamanız lazım ki hem iklim şartlarının sertleşmeye başladığı dönemlerde kuvvetli bir bitki olarak bu döneme girsin, hem de hastalıklar, zararlara karşı kuvvetli bir şekilde bitkimiz büyüyebilsin. Bunlar genelde dediğim gibi kışlık sebzeler için geçerlidir. Yaz döneminde diktiğimiz biber, patlıcan, hıyar gibi sebzelerde çok böyle erkencilik veya geççilik çok önemli değil. Bizim için önemli olan soğuk toprağa fidemizi dikmemek. Bunun için ufak basit bir matematik formülü önerebilirim. Biber için de şöyle bir tüyo verebiliriz. Biberin dış kabuğu, yani tohumunun dış kabuğu dışarıdaki nemi, suyu çok hızlı içine almadığı için çimlenme için başlayacağı enzimatik hareketlere başlamaz ve çimlenme çok geç kalır. Bunu aşmak için bazı metotlar uygulayabilirsiniz. Mesela 4 aspirini 1 litre suda eritin. Şöyle bir 8-10 saat bu suyun içerisinde biber tohumlarını tutun. Ondan sonra alın, tek tek ekin. Çok daha hızlı çimlendiğini göreceksiniz. Toprak sıcaklığını biraz arttırdığınız zaman çok daha hızlı çimlendiğini göreceksiniz. Yani çok fazla öyle kulak asmayın. Yani gerçekten bu bilgiler nereden çıkıyor, nasıl çıkıyor? Yani ben anlamakta zorlanıyorum. Çünkü kendi başlarına geliyor. Doğru hamle yapmıyorlar, doğru işlem yapmıyorlar. Doğru işlem yapmadığı zaman da doğru sonucu elde edemiyorlar. Bu sonuca göre de bir takım tavsiyeler, bir takım yorumlar yapmaya çalışıyorlar. İşlerinizin durumuna göre, bölgenizin durumuna göre siz daha önce veya daha sonra ekebilirsiniz tohumlarınızı. Ancak kalkıp bunu da herkese tavsiye olarak vermek çok doğru değil. Demin dediğimiz gibi yani sizin yan komşunuzun bahçesiyle sizin bahçeniz arasında mikro iklimsel değerlerde farklılıklar olabilir. Toprak sıcaklıkları o daha hızlı yüksek seviyelere çıkacaktır. Sizinki belki daha ağır
bir sıcaklığı yakalayacaktır. Bunlar bile fidelerin toprağa dikmesi sırasında zamanların değişmesine neden olur. Bazı tohumlar vardır ki onların da kendine özgü bir takım istekleri vardır. Mesela maydanoz tohumu soğuklanmaya ihtiyacı olan bir tohumdur. Yani bazen böyle maydanoz tohumlarını serpersiniz, çıkmadığını görürsünüz. Ancak üzerinden bir kış geçer, bir bakarsınız diğer baharda bunlar çimlenmeye başlamış, ortalık maydanozdan geçilmiyor. İşte bu soğuklanma isteğini karşılandığın zaman çimlenen bir tohum. Onun için maydanoz tohumlarını genelde buzdolabında saklarsanız bu soğuklanma ihtiyacını karşılayabilecek bir ortam yaratma şansınız olabilir. Bir doğal üretici çevresindeki her şeyi çok iyi bilmek zorunda. Bunlardan biri de iklim şartlarıdır. Bu iklim şartlarını takip edebileceğiniz yerde meteorolojinin sitesidir. Meteorolojinin sitesini takip ederek bahçenizin bulunduğu bölgenin ne zaman ilkbahar son donları olacağı, ne zaman sonbahar ilk donlarının geleceği, ne zaman yağmur yağacağı, ne zaman kırağa düşeceği, ne zaman don düşeceği, bu tarz bilgileri edinmek zorundasınız. Bunlara göre baştan tedbirler almanız lazım. Yine bu tohum ekim dönemlerini belirlemede de bize en büyük yardımcımız meteoroloji olacak. Çünkü bizim bahçemizin bulunduğu bölgede ilkbahar son donlarının ne zaman düşeceğini 3 aşağı 5 yukarı ki genelde doğru bilgilendirirler. Buna göre ufak bir formül yapma şansımız olabilir. Bu formülle birlikte de tohumlarımızı ne zaman toprağa koyalım ki fideleme aşaması başlasın. Burada tamamen bir örnekleme veriyorum. Çünkü her yerin farklıdır kendine göre. Her bölgenin ki Türkiye 4 iklimin bir arada yaşanabildiği, kendi belli bölgelerde 3 ayrı iklimin bile olabildiği, aynı il içerisinde farklı sıcaklıkların, farklı iklim şartlarının yaşandığı bir coğrafyadayız. Bu coğrafyada bizim çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü doğru bir sezona, sıkıntısız bir sezona başlamanın ilk adımı tohumları toprağımıza ektiğimiz anda başlıyor. Şimdi bu formüle bakarsak, dediğim gibi bir örnekleme yapıyoruz burada. Kendinize göre uydurmanız lazım. Bahar son donların ne zaman düşeceğini öğrendik. Diyelim ki bu 20 Nisan. Bunun üzerine 14 gün koyuyoruz. Ne çıkıyor karşımıza? 4 Mayıs çıkıyor. Şimdi bu 14 günü niye koyduk? Hemen kısaca onu açıklayalım. Son donların düştüğü tarihle fidemizin toprağa dikebileceğimiz toprak sıcaklığına ulaştığı tarih arasında yaklaşık 12, 13, 14 gün gibi bir zaman farkı vardır. Bu son dondan sonra 14 gün koyduk. Bu 14 günden geriye doğru bir 60 gün daha sayıyoruz. Hangi tarihe gelmiş olduk? Yaklaşık olarak 6-7 Mart civarlarına geldik. 6, 7, 8 Mart tarihleri bizim tohumlarımızı ekeceğimiz tarihtir. Bu 60 günü niye çıkardık dersek, bir tohumun fide olabilmesi için yaklaşık 45 ile 50 gün arasında bir zamana ihtiyacı var. Biz bunu kabaca 60 gün olarak hesaplarsak çok rahat ederiz. Elinizdeki tohumla ilgili bütün bilgileri bilmek zorundasın. Çimlenmek için istediği sıcaklıklar, çimlenmek için istediği nem, fide aşamasında ne kadar su istediği veya istemediği, ne zaman hasata geldiği. Yani bu bilgileri bilmek zorundasınız ki doğru bir sezon geçirebilin. Şimdi bazı Facebook gruplarında görüyorsunuz. Bir takım paylaşımlar yapılıyor. Artık fideleme aşamalarına geldiklerini, tohumlarını ekmeye başladıklarını, bu tarz resimler gösteriyor. Herkes hayranlıkla bakıyor. Aman diyorlar, biz de mi başlasak? Aman biz de geç mi kaldık acaba? Hadi tohumlarımızı bir an önce toprağa ekelim gibi bir düşünceye kapılıyorlar. Bu çok doğru bir durum değil. Çünkü sizin bahçeniz yandaki bahçeden bile mikro iklim olarak farklılık gösterebilir. O bahçede farklı iklim şartları oluşabilir. Sizinkinde başkası oluşabilir. Sizin bahçenizin mikro iklimiyle yanınızdaki bahçenin mikro iklimi aynı olamayacağı gibi, bırakın Türkiye'nin başka bir noktasında, başka bir ilindeki bahçede fidenin ekimi, fidenin dikimi, toprağa hazırlanması tamamen sizinkine uymayabilir.
Bu nedenle siz tamamen kendi bahçenizin profesyoneli olmak zorundasınız. Kendi bahçenizin iklimsel şartlarını bilmeniz lazım ve buna göre tohumları toprağa ne zaman ekeceğinizi belirlemeniz lazım. Tohumların ekim zamanlarıyla oynamak birçok sorunu baştan bertaraf etmenize neden olabilir. Her bölgenin kendine özgü iklimsel şartları bazı zararların ekonomik zarar düzeylerinin aşağıda tutulabildiği dönemler oluşturabilir. Hastalıkların düşük veya yüksek zarar verebileceği dönemler oluşturabilir. Buna göre fidelerin toprağa dikme zamanlarını öne veya arkaya çekmek birçok sorunu baştan bertaraf etmemizde bize yardımcı olabilir. Bazı hastalıklar nemde ortaya çıkar. Mesela mildiyo gibi. Bazı hastalıklarda kuru havalarda ortaya çıkar. Mesela küllenme gibi. İşte sizin bölgenizde ne zaman bu tarz kuru veya nemli havaların olduğunu demin de söylediğim gibi meteorolojiden de yardım alarak veya gözlemlerinize dayanarak ne zaman nemin çok olduğu, kuru havanın çok olduğu, nemin çok düşük olduğu dönemleri biliyorsanız buna göre siz fidenizi birkaç gün öne arkaya dikerek bu zararları minimize etme şansınız olur. Beni takip edenler bilir. Ben fideyi bir kadına benzetirim. Bunun bebeklik dönemi vardır, ergenlik dönemi vardır, hamilelik dönemi vardır ve menopoz dönemleri vardır. Bunlardan en hassas oldukları dönem ergenlik ve hamilelik olduğu dönem. Yani çiçeklendiği dönemdir. Bu demin dediğimiz hastalıklar yani çok kuru havalar veya çok nemli havaları bu özellikle hastalığa yatkın, strese yatkın olduğu dönem olan çiçeklenme döneminden kaçırabilirsek zaten bir sürü sorun baştan çözülmüş olacaktır. Bu bize ne sağlar? Hastalıklardan korunmamızı sağlar. Zararlardan korunmamızı sağlar. Zaten bunlardan korunduktan sonra bitkiyi doğru bakabildikten, doğru besleyebildikten sonra da geriye hiçbir sorun kalmaz. Doğal üretim yapmak isteyen insanların en çok karşılaştığı sorun hastalıklar. Yani bakmayın siz zararlılarla kafayı bozduğumuza en büyük sıkıntıyı çektiğiniz nokta hastalıklardır. Çünkü hastalıklar zararlar da aynı derecede verecek gibi gözüküyor ancak hastalıklar çok daha büyük sıkıntı yaratır bize. Çünkü bitki hastalandığı zaman gelişmesini tamamen durdurur. Yani ne dal atar, ne yaprak atar, ne çiçek atar, ne meyveye dönüştürür. Veya meyvesi üzerinde varsa bunun içeriğini besleyebilir. Tamamen odaklandığı nokta hastalıkta olur. Çünkü hastalıkla mücadele etmek zorunda. Çünkü hastalıkla mücadele etmezse ondan öleceğini biliyor. Tamamen bütün kafasını hastalığa yormaya başlıyor. Bu bizim için büyük bir sıkıntı. Şimdi zararlılar da aynı şekilde bitkiye sıkıntıya sokacaktır. Çünkü emiyorlar, yiyorlar, ısırıyorlar, koparıyorlar. O da bir sıkıntı yaratıyor ona ama daha böyle ondan kurtulabilmek aslında çok çok daha basit olduğu için hastalıklardan kurtulmak biraz daha zor olduğu için en büyük bizim başımızı derde sokan aslında hastalıklar oluyor. Fakat hastalıklar üzerinde çok durmak yerine biz bitlerden nasıl kurtuluruz, salyangozlardan nasıl kurtuluruz, bunları nasıl öldürürüz kafasında gidiyoruz. Bizim en büyük yapacağımız iş hastalıksız bir ortam, hastalıksız bir toprak sağlayabilmek. Bunu sağladıktan sonra zaten gerisi çok rahat bir şekilde gelecek. Hepimizin bildiği bir söz vardı. Yani erken kalkan yol olur ancak erken diken fazla ürün alır demek değildir. Sizin şöyle düşünün. Bir fideyi soğuk bir toprağa diktiğiniz zamanla başka bir fideyi sıcak bir toprağa diktiğiniz zamanki gelişim süreçleri yani o periyodu, büyüme çağı, ergenliği, çiçeklenmesi, işte hasada durması bu dönemler arasında hiçbir fark yoktur. Erken dikmek doğal üreticinin bir işi olmaması lazım. Doğru zamanla dikmek önemli. Yani erken dikmeyin derken de çok böyle sanki
Mayıs ayında dikmeyin, gidin Haziran'da, Temmuz'da dikin falan demiyorum. Doğru zaman, sizin bahçenizin ne zaman fideler toprağa dikilecekse o zaman dikmeniz lazım. Madem ki ilaç kullanmadan, madem ki zararlarla çok mücadele etmeden, madem ki yabancı otlarla çok fazla mücadele etmeden bir sezon geçirmek istiyoruz, o zaman yapacağımız ilk adımımız tohumumuzu toprağa ektiğimiz zaman olduğu için bu zamanı çok çok iyi belirlememiz lazım. Tohum ekimlerinde şöyle bir metot izleyebilirsiniz. Yani bütün tohumlarınızı aynı gün, aynı dakika ekmek yerine mesela biberlerinizi önce çimlendirebilirsiniz. Patlıcanlarınızı daha sonra çimlendirebilirsiniz. Daha sonra da domates gibi tohumları çimlendirmeye başlarsanız hemen hemen hepsi belli bir dönemlerde sizin toprağa dikebileceğiniz fide olabilirler. Yine fidelerin toprağa dikim konusunda da hepsini aynı gün dikmek zorunda değilsiniz. Mesela biberin soğuk toprağa karşı toleransı biraz daha fazladır. Ancak domates ve patlıcanın çok fazla değildir demin anlattığımız gibi. Bunun için önce biberleri dikebilirsiniz. Aradan geçen birkaç gün sonra patlıcanları dikebilirsiniz. Patlıcanı diktikten birkaç gün sonra domates dikebilirsiniz. Böyle bir planlama da yaparsanız sezona çok güzel girmiş olursunuz. Biber ve patlıcanla ilgili geç çıktığına, geç çimlendiğine dair bir takım algılar oluşmuş durumda. Bu algıların çok doğru olmadığını söyleyebilirim. Çünkü başta da söylediğim gibi siz tohumunuzu tanımanız lazım. Tanıyın ki bunun çimlenme için gerekli olan ısı şartlarını, nem şartlarını, hangi ortamlarda çok daha iyi çimlenebilir, hangi ortamlarda çimlenmesi geçe kalabilir, bunu bilmeniz lazım. Biber en fazla çimleneceği zaman 14 gündür. En kötü ihtimalle bu da. Yani 10, 11, 12 gün içerisinde rahatlıkla biberi çimlendirebilirsiniz. Hatta daha düşük zamanlarda bile çimlendirebilirsiniz. Birazdan anlatacağım nedenlerden dolayı 9 gün, 10 gün içerisinde çimlendirebilirsiniz. Aynı şekilde patlıcan yine en fazla maksimum çimleneceği zaman 14 gündür. Şimdi bazı tablolar var. Bu tablolara da biraz değinelim isterseniz. Çünkü bu tabloları zaman zaman görüyoruz. Yani şöyle bir örnekleme yapalım. Mesela Gaziantep Nizip ilçesi, İlçe Tarım Müdürlüğü kendi çiftçilerine bir tarım haritası oluşturabilmek için, bir yol haritası oluşturabilmek için belli tarihlerde hangi tohumları, hangi fideleri toprağa dikebilirsiniz, bunlarla ilgili bir tarih oluşturmuş. Ancak biz Tekirdağ'dayız. Şimdi Nizip'teki hava sıcaklığıyla, yani Antep'teki, Gaziantep'teki hava sıcaklığıyla benim Tekirdağ'daki hava sıcaklığım arasında dünyalar kadar fark var. Şimdi bana bu tablo çok doğru gelmez. Ama Gaziantep'teki için evet çok doğru bir tablodur. Doğru zamanlamadır. Fakat başka bir bölge için, başka bir yer için bu zamanlama çok yanlış olabilir. İşte bu tablolarda en çok karşımıza çıkan yanlış bilgilerden biri de patlıcanın 24 güne kadar çimlendiğine dair verilen bilgilerdir. Hayır, patlıcan 24 günde çimlenmez. Çünkü patlıcan çimlenmek için sıcak toprak ister. Toprak sıcaklığının fazla olmasını ister. Siz evinizde, balkonunuzda veya nerede yapıyorsanız yapın, bu toprak sıcaklığını çimlenme için istediği seviyeye çıkardığınız zaman çok çabuk bir şekilde çimlenecektir. Ayrıca patlıcanlar çok bilimsel olmamakla birlikte, yani denenmiş, uygulanmış bir mevzu vardır. Bunun üzerine siyah bir poşetle veya herhangi bir bezle kapadığınız zaman karanlıkta çok daha hızlı çimlendiğini göreceksiniz. Ancak burada bir sıkıntılı bir durum yaşamayın. Çimlendikten sonra, yani topraktan kafalarını çıkardıktan sonra hemen o örtüyü almanız lazım. Işık istekleri başlayacağı için çok cılız bir fide çıkma şansı olabilir. Onun için hemen o sadece çimlenme aşamasında bu örtüyü üzerine tutalım. Karanlık bir ortamı tutalım. Çimlenmeye başladığı zaman, sürekli kontrol ederek çimlenmeye başladığı zaman hemen bu örtüyü çıkartalım. Biber de keza aynı şekilde patlıcan gibi sıcak toprak ister. Sıcak toprakta çok daha hızlı bir şekilde çimlenir, fide olur. Şimdi siz bunları şartlarını yerine getirmediğiniz zaman ne zaman ki bu şartları elde edebiliyorsa o zaman çimleniyor.
Sonra deniyor ki vay efendim patlıcan 24 günde çimleniyor. Biber 21 günde çimleniyor. İşte zamanlamayı yakalamaya isteyen doğal tarımcılar da bu tarz fideleri, özellikle biber ve patlıcanı gidiyorlar daha Şubat'ın başında falan ekmeye çalışıyorlar. Bunlar çok ince ayrıntılar. Şimdi bu ince ayrıntıları bilmediğin zaman böyle üstünkörü bir takım yorumlar yapınca yanlışa düşüyorsun. Yanlış tavsiyeler veriyorsun. Yani bu zaten tavsiyeler havada uçuyor, yanlış tavsiyeler. Bu da onlardan biridir. Tekrar söylüyorum. Biber, patlıcan, gerçi bütün tohumlar böyledir ama biber ve patlıcan özellikle sıcak toprakta daha hızlı çimlenirler. Çünkü sıcak toprak ister çimlenmek için. Siz bunların istediği sıcaklığı elde edin. Çok daha hızlı çimlendiğini göreceksiniz. Mesela deneyin bu sene. Kaloriferiniz yanıyor. Kaloriferinizin üzerine bir tane mermer koyun. Patlıcan tohumlarınızı da ekin. Böyle mesela kapalı bir kutu, şeffaf kapalı kutular var. Ekin. Bunun üzerine koyun. Bakın bakalım kaç gün sonra çimlenecekler, çıkacaklar. Kafalarını topraktan yukarıya çıkacaklar. Ben size söyleyeyim. 8. gün. Hatta 4. 5. günde bazılarının çıktığını göreceksiniz. Şimdi hani 24 günde çıkıyordu bu patlıcan tohumları? İşte maalesef bu yanlış bilgilerle doğal üretmek isteyen insanların kafası böyle bulandırıldığı için başarı şansları hep düşük oluyor. Başarı şansları düşük olduğu için bu işten böyle insanlar çok zevk alarak yapamıyor. Hep diyor ki ben hastalıklara kaptırıyorum. Hastalığa kaptırırsın tabii. Doğru fideleme, doğru zamanlama yaptın mı? Ya bunlar işin temeli. Doğru üretim, doğru bir sezon geçirmek istiyorsanız en baştan, ilk adımdan bu dairenin içerisindeki, bu çarkın içerisindeki bütün dişlerin çok doğru bir şekilde çalışması lazım. Herhangi bir yerde eksik veya hata yaptığınız zaman bu size ileride mutlaka o dişlerin çarklarında bir yerde sorun olarak karşınıza çıkacak. Bu sorunu yaşamak istemiyorsanız mümkün olduğunca zamanlamayı, tohum dikimi ile ilgili zamanlamayı çok iyi yapmanız lazım.